Kosonsi sining hem rengme kelongpo? Bible kopilo? Bible ke isi kangthir-et Arnam alamlo. Alangli ron heihei alam kethanlo. Hemphu aron ke chokle. Pap kopilo? Pap lake Arnam aron kangdi helo. Nangli chonghuri, chongthui, chobei, ahirjuno kepi, Arnam ahukum heihei kekrekre lake paplo. Arnam pap aphan aduk pijima? La nangli putanglo. Kehingno atum an kejut ke kethi helo. Meherang lake isi phere meme adim. Me pensi keplengset adim. Kekroikre atum an aphan ke kejut un-e ameherang alongsi varchorpo. Ne meherang pen chepajok unjima? Baduta amethang aphan chepajok un-e. Atheke kadokave amonit ta pap klemtanglo. Lapen Arnam adak atur pen chingbarbedet tanglo. Komatsi neliphan meherang pen nepejokpo? Jisu si nangliphan pejokpo. Atheke alangli apap ave. Khristo pen kachelangpet pen ajok ilitum Arnam adhoromi kelongdunji aphansi ilitum pen apot Arnam alangliphan inut papi abang ason paplanglo. Khristo thengparpan athak kethi lake kadokave apap anam ketujisi thilo. Ilitum papi bomlang ahutsi Khristo ilitum aphan ajok thilo. Alangliphan pipdetlo. Lapen nithom aphi alangli thurthulo. Jisu pulo, kerengver abang neli helo. Neli thilotlo. Bonta chini-iktha, neli ke kejut un-e akai anta rengver. Kosonsi neli kejok longpo? Hemphu Jisu aphan kroinon, anke nangli lapen nanglitum hem isi amonit kejok longpo. Nangtum pap pen ning chiruire te, nangtum ta lasonthotsi thinangpo. Hemphu Jisu along chiruinon. Kadiya lapen kejok kelongji aphan ardomnon. Atheke Khristo pulo, Hemphu amen aphan kehang abangphutin jokji. Arnam nangliphan nangkepi adan ke kejut un-e achethe helo. Atheke alangli pen kaiketa sining angsong renglong rapverpo. Arnam kepi akejoi adan ke ehemphu Jisu Khristo pen kachelangpet pen ajok kejut un-e achethe helo. Nangli pap pen apot nangli ning chiruisi Khristo nangkapejokji aphan ardomlo ma? Alangli pulo, neli latum aphan kejut un-e achethe pi, lapen latum ke kaiketa thithedetji. Baduta halatum aphan neli rideng pen thipon un-edetji. Labangso alam karjulong pen nangli jongsi Jisu Khristo ke ne kapejokji abanglo pu kechakji nangli ning hanglote, kanghon pen la Gmail along pachini-iknon.